It's a Pearl Harbor anniversary story you probably won't see anywhere else. The intriguing possibility that in launching a sneak attack, Japan did to us what we might well have done to them. Tonight you'll hear the details of a secret plan approved at the highest levels of the U.S. government. With the approach of the 50th anniversary of Pearl Harbor, America has been getting a refresher course on the attack. We're reminded that in the fall of 1941, relations between the U.S. and Japan had steadily deteriorated. But untold is that the United States itself was plotting a secret effort against the Japanese. And now, as Stone Phillips shows us, the old story has a new chapter. ニューヨークは日曜の午後、アメリカの国民の多くはフットボールの試合のラジオ中継を聞いていました。We interrupt this broadcast to bring you this important bulletin from the United Press. Flash, Washington. The White House announces Japanese attack on Pearl Harbor. 全米を震撼させたニュースでした。Yesterday, December 7th, 1941, a date which will live in infamy. 真珠湾といえば多くのアメリカ人は全く無防備の状態を日本に奇襲された事実を思い浮かべます。今日疲れて何の抵抗もできなかった苦い思い出として残っています。しかし実はアメリカ側も密かに日本に先制攻撃を仕掛ける計画を進めていたことは一般の国民には知られていません。真珠湾攻撃に先立つこと5ヶ月、1941年7月21日に当時のルーズベルト大統領が承認した秘密計画です。I certainly didn't know that there were plans for strategic bombing of Japan before Pearl Harbor. Are historians generally familiar or aware I don't of think this? so. I've read, I've looked in some of the standard histories of this period, and I have not found any reference to this at all. So I think this is new. この書類は1970年一般公開が認められたものですが、以来ワシントンの国立公文書館に眠ったままでした。作戦は輪郭のはっきりしたもので、使用する飛行機や標的まで定めてあります。しかしアメリカ政府はこの計画に関しては一切沈黙を守りました。ルーズベルト大統領の補佐官を務めたカリ氏です。No one knew about the bombing plans. That was secret. All the supplies were secret. I mean, what we were sending was not a matter of public knowledge. 国民にとっては馴染みが深く、またアメリカ軍事史の1ページを飾った義勇軍フライングタイガーの話から始めます。フライングタイガーはアメリカンボランティアグループの頭文字を取って AVG とも呼ばれ、勇猛果敢なパイロットの総集団でした。リーダーはクレア首脳として日本軍の侵略を食い止めるために中国に雇われた傭兵集団としても知られていました。Look, Captain Jim. Looky, wham, wham. Termites. 元フライングタイガーのチャーリー・モット氏です。The Japanese were the bad guys, no question about it. And your mission was to take them on? Yes, yes. 飛行隊の主要任務はビルマルートと呼ばれる中国唯一の物資補給路を防衛することでした。Certainly, order of priority was one, seize control of the air over China. Keep China in the war. スキップ・アデア氏はパイロットの募集を担当しました。When you were recruiting men for the American volunteer group that summer, 1941, what was the strategic goal of the operation? Well, to kill as many damn Japanese as we could. That's simple. しかし、アデア氏が集めたパイロットたちは傭兵ではなく義勇軍でした。中国国旗の下で任務に就きましたが、作戦を練ったのも金を出したのもアメリカの政府でした。The U.S. government knew about this, helped develop this plan. Not only knew about it, but they were 100% behind it. Where do you think the $50 million came from? The United States. It was secret. Nobody was supposed to talk about it. We did a damn good job of keeping it secret. 秘密裏に事を運んだのは軍事的理由以外にも中国に兵員を送り込むことがアメリカの中立政策に反するという事情があったからです。元フライングタイガーのエド・レクター氏の実会です。
さらに驚くべきことは、アメリカ政府が第2陣のパイロットを募集して、これよりもはるかに大胆な作戦を計画していたことです。元フライングタイガーのディック・ロッシ氏の説明です。So it was all in the works. At least that was what you were being told. Yes. We knew that there's going to be a bomber group formed. In fact, Chenault told me that I would probably get the bomber group. 真珠湾攻撃に先立って日本に先制攻撃をかけるという作戦は荒唐無稽のように思われますが、フライングタイガーのリーダークレア・シュノート氏はすでに日本攻撃計画を提出していました。その計画書の中でシュノルト氏は優れた武器と精鋭を集めて作戦を決行すれば日本の戦争遂行能力を麻痺させることが可能であると述べています。焼夷弾による空襲で木と紙でできた日本の家屋をあっという間に灰にすることができると述べているのです。シュノルト氏のこの言葉をホワイトハウスは支持したのでしょうか。私たちはこの謎に迫りました。何しろ半世紀も前のことでこれを確認することは不可能だと思ったのですが、ルーズベルト政権の要人はまだ存命でこの疑問に答えてくれました。この人物はロカリーン・カリー氏で、ルーズベルト大統領の補佐官を務め、大統領特使として中国に派遣されたこともあります。カリー氏はまたシュノルト氏の計画を最も強力に支持した人でした。今年89歳になるカリー氏は今南米に住んでいます。そのカリー氏が真珠湾攻撃に先立つ劇的な日々について説明してくれました。Yes, very much so. You were an enthusiastic supporter of Chenault's plan. Oh, yes. And I helped in every way I could, yes. To push the plan through, to see that it was executed. The whole project, yes. これが JB355 と呼ばれるルーズベルト大統領に提出された秘密計画です。JB は今日の統合参謀本部にあたるジョイントボードの頭文字を取ったものです。中国政府の航空機調達というタイトルが付けられ、戦略的目的として日本の工場を破壊して武器弾薬及び経済構造を維持するために欠かせない物資の生産を妨害することを掲げています。中国領土内の空軍基地から標的とする日本の各都市までの距離が明確に割り出されました。チュチャオから長崎は730マイル、1170キロ、南チャオから大阪は1060マイル、ヘンチャオから東京は1780マイル。生産はあったのでしょうか。そして作戦決行の能力を持つ飛行機はあったのでしょうか。作戦書にはロッキード社のハドソンが日本を攻撃できるだけの航続距離があるというアーノルド将軍の言葉が添えてありました。中国東部に前進基地があり、そこからだと日本の工業地帯まで1900キロ弱でした。この作戦は海軍長官らが署名してルーズベルト大統領の承認を受けました。日付は1941年7月23日となっており、真珠湾攻撃からはほぼ5ヶ月前のことです。JB355 をカリー氏に見せたところ、覚えている部分もあるし記憶にない部分もあるということでした。しかし書類を見る限り JB355 がカリー氏の要請でルーズベルト大統領の手元に届いたことは明らかです。カリー氏は軍事面ではなく調達面のみに関わったと実感しています。You worked to make sure the bombers were in the pipeline to see to it that this happened. That was my job, yes. And the pilots? And the pilots, yes. On July 22nd, 1941, you sent a secret cable to Chenault. I am very happy to be able to report that today, the President directed that 66 bombers be made available to China this year, with 24 to be delivered immediately. Why would you be procuring bombers? Well, actually, the purpose of bombers is to bomb. We can't pretend that we didn't know what the bombers were for. And according to this plan, they were going to be manned by Americans. Volunteer Americans were paid. They were mercenaries. But the White House was very much in favor of it. So this had the blessing of the U.S. government. It had the blessing of